Congress Wopong Polling Station Mohila Committee Amai Phi Milika Bepi Wopong Polling Station Mohila Committee Achun Banglapen Keongdung Aradatum United Democratic Front of Sarupathar Mate UDSF Atumalong Kachepa Okdun Kedamtang Aruni Phai Trogani Lakhaing Korahini Sarupathar Constituency Alo Congress Wopong Polling Station Mohila Committee Amai Phi Milika Bepi Wopong Polling Station Mohila Committee Achun Banglapen Keongdung Aradatum UDSF Along Kachepa Okdun Nilitum Ladak Sarupathar Constituency along Owe Kimiatum pen non kewang GMAC kiligalong kachepati dunji pupen nangke klang abangki ning kalong takedu. Lapen ke dam tangani penta UDSF asong along ke ongdong arat kacheto thekdun long pikan. Lapen non ong amu kacheto thekdun long ong. Lasi non kewang GMAC kiligalong ke ongdong abot pen UDSF asong si highway popu ning tepe meben si nili Congress Wopong Polling Station Mohila Committee Amai Phi Milika Bepi Wopong Polling Station Mohila Committee Achun Banglapen Keongdung Aradatum pen United Democratic Front of Sarupathar Mate UDSF Atumalong Chepa Okdun Lopusi Pachini Pon Lapen Lapuson Jong si UDSF pen Asong along Chepa Okdun Bomlang Pulote Non Kevang GMAC Kilik along Joy K pen Haijia Jakong Doji Pusi Radatum Setame Chetan Pon Lang Chiting pen Subas Terang Karbin Long Lai